upa teu khanglaiya thusim kisei khat, ken kahet kham kham hin sei in kati na. Pasal khat in ajinu abei in, nupi khat hi ajipa abei in, amani chu numei nun cha ni anei jin, pasal pa jong cha ni anei jin, pasal pa cha chu pasal gel, numei nu a chu numei gel ahi. Ahile a in chu kihenga cheng uva hin, a pasal pan, apa chun nga aman in aneh jeng u le, anumei nun chang man chang akihon uvin aneh u le, achate ho chu athao anom in, cheng khom u hitin, ne chih chih u hite ati ahile. Ti phat chun apa chun meithai nu chu achenpi in ahile. Phat chomkhat na hin, pasal pa chate ni chu numei nun amu nom tahi. Na chate hi thah mangin, kei chaten bou na atong e. Lou akon uvin, nilhah teng le ama chate ni chu mangbong anu in. Akhat teni chu asungim in, ahin pui jin, na chate ni hi atha asih in, kei chate ni bou na atong tai. Thahdoh in atin asol jeng le chi phat chun, pasal pa chun athah mang dingin ache in. Hilai a chu, numei thu hi pasal hin ana hala ahi. Ateng le mi ameithai cheh cheh ahi vang a chu, apasal pa chu ha meithai ja hitan tin, anumei nu thu joh chu aga la a, achate ni thah mang dinga chu ache le, ache jeng u le, apa chun achapa, aneo pa chu apoi in akhat pa chu asop tho in, He pa, hoilai hitam, hilai mun hi ati le, thip beh beh in boi, hoilai mun hi jong le atin. Ahile apa chun alhi kithip beh jeng in. Ahivangin, he pa, mitlhi ha, thonggu ha, ati le. Thonggu jong hin tin, mitlhi jong hi dei, thip beh beh hon in atin. Apu jin ache le mun khat hin, gammang khat na hin thing chung khat na apudoh in. Thing kabom lah khat na hin akoi jin, alhim in, alhim imut phat chun, gamtupa henga chun, gamtupa kanaote ni hin, he pa, ahin ti teng le nangin ana hou tang o, atin hi, atin. Ahile gamtupa chu ahung khah hon phat in, he pa, ati le, gamtupa in ahin houvin. Nang kapa nahi poi je, gamtupa nahi, atin. Ahile, asuhna ding le ahe hon tahi. A upa chu adinna, atouna mun hon thing le a chu akal, akal, akal jeng le vaphol tui hi amu in. Hiche vaphol tui chu amu phat in achip le, anaovin apha jou pon. Amul ima ahung um in, avaphol mun ima chu atahsa a ahung keh in. Anaovin, he o, kei jong ati le. Boi nakam katang atin, aga seh lhah peh ji le. Anat nat na apul in, ache anat nat pul pa chu aneh ji ahile. Themkhat khat ahung keh jin, athemkhat khat keh chu ati ahung thah in, akikhut le lhamang kham kit ji tan. Ahile a upan achip le aleng mang da ta. Alen le anaovin he o, ilang kasuh ding tam ati le. Lim bel in, lim bel in, lim bel in atin. Alim chu ache, ache le ning khat hin akisumo in amansah tan. Ahile asuhna ding le ahe kit tahi beh jeng in, ahile ache, ache le mun khat hin, tehse khat hin sumtum ahin kai in. Anunga chun chapang La ho chu naga het tha am? Ha? La ho chu naga het tha am? Ala chu achaina langa. Okay. Sumtum ahin kai in, ahile atehse pu chun. Chapang pa chun sumtum kakai hi, hi atin. Ahile akai hon ache, che jeng a sumtum chu. Chapang pa chun thingba chunga chun atouvin, theiba chunga chun anga ahi ti chu. Ahile ahusa hon chu ajah phat na akisel a anga. Ahile theiba chu amu phat uva, chapang pa chun tehse pu henga chu, he pu, he pu, nakam doh in, thei kahin sut lhah peh le tin. Tiang mol khat, mol hem khat na hin thei chu athil in, akam aga adol, asun in, asut lih phat chun, aman jong chapang pa chu akipu jin, asumtum chu akai jin. Akai jin ache hon le. Lengte in khat na hin, ava alut in lengkho khat na hin. Ahile, meithai nu in khat na hin aga kinga in. Ameithai nu chun ahet them. Ahile, lengpa chun, hicha a sumtum chu mihon aga mu uvin, lengpa henga asei le. Aga la got u le, koima chan la kai jou hin, dom jong adom khang but hi beh jeng. Ahile, akhul u le meithai nu in maljin khat na um le, ache uvin, hiche maljin chapang pa henga chu. Hiche sumtum hi nakai a, ka leitol a nei ngahpi ahile, kachanu nadei pen tah khat kapeh ding, kanei kagou akeh khat kapeh ding ahi, atin ahile. Akhat pan jong kai deu got tan. Ani chun, boi na kaja ahile, na lhun teng le, achate na pe teng le, amit che e kai lit let nu chu kilah in lang. Sel ho na pe teng jong le, amit che e kai bit bet ho kilah in, adang ho chu imacha ahipoi atin. Ahil cha ahi ti chu. Ahile ache, akai jin, akai lut phat na chu ape got phat chun, nungah jong chu amit che e kai bit bet nu akilah in. Anei ago ho chu aphalou cha cha akilah in. Tia chu aum in. Ahile ama chu ahung ing cheng tan, anaopa chu. Ava phul chu la hoilang suh he tapon. Ahile, achon ni ahin, a u kou di chu mi akisol le, bui akousah le, abui jin kou thei louvin ati chun aum in ahile, ahung kile kit in. Sanga asol kit le, sanga e tum tum phal lou aga ti le hung la hung dih pon. Ahile ti pa akhon na chun, vaphul hi, vahui asol in ahile, vahui chun, ka u, ka u, Jangpol pa, na vin chan khong ajo ve, pu tili, tili, ti aga ti. Chi phat chun a u chun ahung vai. Ahung leng in, achonna aleitol chun achunga akilap in, akilapna chun amul khat, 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 khat na hi ase lham, alam ho chun akito, akito jeng ule. Akhonna chun ahung kile lha tai. Ahung kile lha phat chun anaopan achang pang akoi. Ahile, nikhat hi apa ahung in, anaopa kom chun chang kipo in ahung in, achang chu apon, ache. Ache tai ti chu. Ahile, achang po chu lampi a, anao, athap mang chu agel doh in. Atungin aka le akap lih tai ati, chan gei bou chu kahe.